Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла рузба, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканашкахь садогӀийла вай, Ша везарехь, Шен элча везарехь АллахӀ Дала садогӀийла. ДӀадаханчу хьехамехь вай дийцира, дийца долийра вай, диканиг олуш хилар, диканиг де олуш хилар, вониг ма де олуш хилар, вочун инкар деш хилар. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара уммат хьастийна аьлла вай цигахь элира, хӀара уммат, вайн элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза уггара дика уммат ду адамашна юкъахь хилла аьлла. Мел хилла долуш долу дерриге а умматашна юкъахь уггар дика уммат ду хӀара аьлла. Тенца ду, хӀун бахьана ду, диканиг де олуш, вониг ма де олуш хилар бахьана долуш. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Адамашна юкъахь гучудаьлла умматашех уггар тоьлла уммат ду шу. ХӀара уммат, вайн элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», диканиг де олуш ду шу, вониг ма де олуш ду шу аьлла. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина вайна, и диканиг ала дезар, диканиг де ала дезар, вониг ма де олуш хила везар, вочун инкар деш хила везар вай хӀоранна тӀехь хилар билгалдоккхуш, и бох ца бахь вайна бохам хирг хилар билгалдоккхуш боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ карахь долуш волчу Делан чӀагӀо йо ша, боху вайн элчано. «لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر», диканиг де аьлла омра деш хир ма ду шу. Вониг ма де аьлла нехь деш хир ма ду шу, боху ду. Диканиг де олуш хила, вониг ма де аьлла вочун инкарло еш хилалашний, нагахь санна и бох аша ца бахь, «ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه». Герга ву шуна АллахӀ Дела шуна оьгӀазвахана, Шен гергара шуна тӀе Ӏазаб доссо герга ву шуна АллахӀ Дела. И Делан Ӏазаб шуна тӀедоьссинчул тӀаьхьа аша дика а, вон а ца алар бахьана долуш, вониг деш волчуьнга хӀара ма де, хӀара нийса дац вай ца аьлча, диканиг де олуш, диканиг даржош вай ца хилча, АллахӀ Делан Ӏазаб вайна тӀедоьссинчул тӀаьхьа, «ثم تدعونه فلا يستجاب لكم», цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Деле доьхур ма ду аша, оцу АллахӀ Деле доӀанаш дийр ма ду аша, Дала шуна жоп лур ма дац аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀо вайна жоп ца делча, вайна юкъахь цхьанне Дала жоп луш ца хилча, ойла йийша, вай мича девр ду, вай довла меттиг ма бац. АллахӀ Дала оьгӀаздойна вай дӀатесначул тӀаьхьа вай хӀаллакьхир долуш ма ду. Цундела и хьал вайна ца хилийта, и Делан оьгӀазло вайна тӀехь ца хилийта, вай хӀун дан деза аьлча, диканиг даржош хила деза вай, диканиг де олуш хила деза вай. Вониг деш валахьа, иза вон деш волчунна, хӀара нийса дац хьуна, хӀара хаза дац хьуна, хӀара Дала, Делан элчано ца магийна боху бу хьуна, хьо нийса новкъа тӀехь вац хьуна, хьо дукха варг аьлла хӀуъа дина а, хаза аьлча кхетар волуш, хаза аьлла, кӀеда аьлча кхетар волуш, кӀеда аьлла, хаза аьлчий, кӀеда аьлчий ца кхетахь, куьйгаца сацвина а, инкарло ян езаш ю-кх вай, дехар ду-кх иза. Нагахь санна Дела реза воцу хӀума лелош, малар молуш хуьлийла уьш, кхидерг деш хуьлийла уьш, нагахь санна вай тӀехдевлла дӀадоьлхий, и тӀехвала дӀаваханчунна хаа деза, АллахӀ Дала цуьнан доӀанна жоп лур долуш дац. АллахӀ Дела оьгӀазвахана цо, хӀунда аьлча АллахӀ Делан омра кхочуш ца дина цо, Делан элчан весет кхочуш ца дина цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай оцу хьадисаца дика ойла а йина, оцу хьадисаца вай Ӏамал йинчул тӀаьхьа вайна юккъера чӀогӀа дукха сакхталлаш дӀайуьйр йолуш ю вайна юккъера. Дуккха боьхалла дӀаер ю вайна юккъера. Хьарцахьа лелаш болу нах а, масалан, юрт хьалаьцча, юрт ма ца хуьлий хьарцахьа лелаш. Оцу юьртахь пӀелгаш тӀехь багарбалла цхьа нах хуьлу хьарцахьа лелаш. Масалан, юьртахь 10 000 стаг валахь, оцу юьртахь вон лелаш 30, 50 стаг хилахь, кхин хила а ца хуьлу. И 50 стаг а бисинчарна ца сацабелча, тӀаккха иза дукха эхь ду иза. Цундела бехк хуьлу вай тӀаккха цигахь. Далла хьалха бехк бу вай, Вайна, вешна зулам деш ду вай, и кӀеззиг болуш болу нах ца совцабар бахьана долуш. Цундела инкарло еш хила везаш ву, шена ган ма гиннехь, тӀе а вахана шен маттаца а, куьйгаца а, вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀума, и Дела реза воцу хӀума кху лаьтта букъа тӀехь, и дӀадаккха хьажа везаш ву иза нагахь санна, шен жимма и даккхалур долуш далахь. АллахӀ Дала сутара дойла вай массо а диканиг даржадар тӀехь, гӀониг дӀадаккха гӀерташ тӀехь къахьегарехь. Иштта дӀадаханчу хьехамехь вай элира, нагахь санна диканиг де олуш балахь и нах, гӀониг ма де олуш инкарло еш уьш балахь, къаллатил маӀаси, уьш болчу махкахь, уьш болчу шахьарехь Ӏесалла кӀезиг хир ю аьлла. Къа летош хила болуш болу нах кӀезиг хир бу церан. ХӀунда? Шайна инкарло еш хилча, и къа летош хила болуш болу нах я юхабевр бу уьш, я дӀабевр бу уьш оцу юкъера. «Ва иза таракнал амра ва нахья инташарал фасаду фил барри вал бахьри», нагахь санна и боху вай Ӏадбитинчул тӀаьхьа, лаьтта тӀехь а, ворда чохь а аьлла-кх, бохамаш баьржар болуш бу-кх вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Захарал фасаду фил барри вал бахьри бима касабат айдин нас». Хи чохь а, лаьтта тӀехь а, хӀу лаьтта букъа тӀехь а бохамаш гучубевлира, боху АллахӀ Дала. Бахьана хӀун ду? Оцу лаьтта тӀехь долуш долу адамаш динарг бахьана долуш, цара къинош летадар бахьана долуш. Цундела вайна хуьлуш болу массо а бохам а, иза вай лаьтта тӀехь долуш долу адамаша къинош летадар бахьана долуш хуьлуш ду. Цамгарш адамаша къинош летадар бахьана долуш яраш ю. КхоалгӀаниг, иза таракнал амра ван нахья, нагахь санна и дика а, гӀо а амар дар вай дитинчул тӀаьхьа, хьаллат бина ал-лаӀнату. Делан неӀалт кӀел доьлху вай. Мел боккха бохам бу иза тӀаккха? Мел кхераме бохам бу иза? Делан неӀалт кӀел воьду бохург. «Кама лаӀана Раббуна бани Исраил». Цхьана замангахь хилла долуш долу бани Исраилаш. Царна неӀалт, Дала неӀалт аларх терра. Маца аьлла АллахӀ Дала царна неӀалт? Муьлхачу хьоле уьш бевллачу хенахь, цара хӀун ца динчу хенахь, цара хӀун динчу хенахь аьлла царна неӀалт АллахӀ Дала? Уьш АллахӀан Ӏеса а бевлира, цара диканиг де ца элира, гӀониг ма де олуш ца хилира уьш, тӀаккха АллахӀ Делан неӀалт хилира царна. АллахӀа Къуръан чохь билгалдоккху: «ЛуӀина аллазина кафару мин бани Исраил». Бани Исраилаш болу кафиршна АллахӀа неӀалт аьлла-кх: «Ӏала лисани Дауда ва Ӏиса ибн Марьям». Дауд-пайхамар маттехула, Ӏийса-пайхамар маттехула АллахӀ Дала неӀалт элира царна. Хьовсалаш. Бахьана хӀун ду? «Залика бима Ӏасав ва кану яӀтадун». И дара хьуна царна неӀалт алар бахьана, уьш Ӏеса бовлар дара-кх. Уьш АллахӀан Ӏеса бовлар дара хьуна. АллахӀ Дала шайна тоьхна хилла долуш долу дозанаш цара ца лардар дара хьуна. Юха уьш Ӏеса бовлар хӀума кхин дика къагош АллахӀ Дала боху: «Кану ла ятанахӀавна Ӏан мункарин фаӀалуху». Шайна юккъехь мункар долуш долу белхаш, АллахӀ реза воцу хилла долуш долу белхаш шайна юккъехь лелочу хенахь, и ма де ца алара цара. Хьовсалаш. И ма де ца алара цара. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, уьш нехь деш ца хилар ду-кх иза. «Лабиъса ма кану яфӀалун». ЧӀогӀа вон бохам бара цара бинарг боху. И диканиг, и вониг ма де аьлла, инкарло ца яр. Ирча бохам бара иза, вон бохам бара иза. Йоккха ледарло яра цара шайгара ялийтинарг. Шайна юккъехь вониг деш хила болуш болу нахе, царна нехь ца дар бахьана долуш, уьш ӀатӀар бахьана долуш, неӀалт аьлла ша царна боху. «Кана раджулун мин бани Исраил». Муха хилла иза аьлча, аса бани Исраилшах волу цхьа стаг. «Ялкъа ар-раджула минхум ал-Ӏаси». Шайна юккъехь Ӏеса лелаш хила волуш волу, хьарцхьа лелаш хила волуш волу, боьха лелаш хила волуш волу стаг, и цунна тӀе нислора иза. فيقول له, цо цуьнга алар тӀаккха: يا هذا اتق الله, эй, Делах кхера, ودع ما تصنع, ахь лелорг Ӏаддита, алар цо. ثم يلقاه من الغد, цул тӀаьхьа кхана и Ӏеса дезаш хила волуш волу стаг царна ша цхьаьна нис ма веллинехь, وهو على حاله, важа нисвелла а вац. Иза боьхалла кхидӀа лелош ву иза. Далла Ӏеса ву иза. Делан дозанаш кхедош ву иза. ХӀокхо хьехам бичи юха а ца ваьлла иза. فلا يمنعه ذلك. Делахь юха ца ваьллера аьлла, хӀара цунах дӀакъаста везаш вара. Амма хӀокхо хӀун дина? Юха ца ваьллера аьлла, цуьнца царна юуш Ӏахара, цуьнца царна молуш Ӏахара. Хьовсалаш-м. ХӀара-м Делах кхера, ма де и хӀума аьлла а ву, делахь а, и стаг юха ца ваьлча, цуьнца царна охьа а хууш, цуьнца царна яа а юуш, цуьнца царна мала а молуш. Делах кхера, Делах эхь хета, юхавала аьллачехь, юха ца ваьлла хила волуш волу стегаци кхидӀа гергарло лелийна-кх цо. Цуьнца царна охьа а яа а меа цо, цуьнца царна мала а мелла цо. فلما فعلوا ذلك أهلكهم الله. И шайна юккъехь Ӏеса дезаш хила болуш болу нах, царах уьш дӀа ца къастар бахьана долуш, АллахӀ Дала цхьатерра хӀаллакбина-кх уьш. АллахӀ Делан неӀалт цхьатерра хилла царна. Цундела иза хьал тахана а ду вайна юккъехь, вай жима ойла ма йиннехь. فالرجل في بيته, масалан, стаг шен хӀусамехь, يرى زوجته وبنته متبرجة. Хьаго цунна шен зуда кечъелла лелаш. ДӀахьулъелла яц цуьнан зуда. ШарӀо ма боху, АллахӀ Дала ма боху, элчано ма боху, дӀахьулъелла яц. Цуьнан йоӀ дӀахьулъелла яц. Гуш ю цунна шен зуда дӀахьулъелла яц. Хийра божарша шен зуда муха го хаьа цунна. Хийра божарий шен зудчуьнга муха хьоьжу хаьа цунна. Шен йоӀе муха хьоьжу хаьа цунна. И наха юкъа бовлуьйту цо уьш, хӀумма мега цунна иза. ويرى أولاده, цул тӀаьхьа и шен доьзал, шен зуда, я шен йоӀ, я шен кӀентий, قد تركوا الصلاة, ламаз деш боций хаьа цунна. Цара ламаз ца диний хаьа цунна. Я уьш ламаз ца деш дӀабуьйш буй хаьа цунна. ويقترفون المعاصي بالليل والنهار, денахь къа деш, буьйсанна къа деш, къинош деш буй а хаьа цунна. ولا يأمر بالمعروف ولا ينهى عن المنكر. Делахь а, нийсаниг де, вониг ма де аьлла, цаьрга олуш вац иза. بل تراه يعمل بالليل والنهار. И цаьрга дика гӀо ца аларел совнаха, денахь, буса рицкъ доккхуш, къа а хьоьгуш, ويأتي بالمال, юкъа и даьхни дохьуш ван а вогӀий, وينفق على هؤلاء, шен чохь ламаз ца деш, шен чохь Делан дозанаш хедош хила болчарна и шен даьхни духкуш ву иза. Царна и даьхни дӀалуш ву иза. ويؤكلهم ويجالسهم, цаьрца юуш, молуш ву иза, цаьрца хиъна Ӏаш ву иза, цаьрца хабарш дуьйцуш ву иза. И бохам бичи, иштта болуш болчу доьзална а, церан хьал муха хуьлу хьуна аьлча, цо шен чохь диканиг де, вониг ма де олуша, и цуьнан бала боцуш, иштта цхьа хан яза дӀа ма вахханехь, шен чохь кечбелла лелаш хила болуш болу зударий, цаьрций бала цунна ца хилча, шен доьзалш ламаз-марха хӀун деш бу цунна бала ца хилчи, АллахӀ Дела оцу кертахь Ӏу хилла волуш волча, оцу дена оьгӀазвоьду и АллахӀ Дела. АллахӀ Дела оьгӀаз ма ваханехь, АллахӀ Дала цуьнан даг чуьра ийман дӀадоккху цунна. Вукхарах тера-тера во иза Дала. Шен Ӏеса болуш болу доьзалх тера-тера во АллахӀ Дала. فتراهم يفعلون المنكر ولا يبالون. Цул тӀаьхьа хьуна го хьуна, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа и царах тера дӀа а уьйя, и царах тера Ӏеса а волий, цо тӀаккха уьш мел кечбелчий, уьш мел буьллабелчий, цара мел ламаз ца дичий, бала а боцуша, ийманах вогӀа а вогӀий, ша дан дезаш долу шен декхарх вогӀа а вогӀий, царах тера хуьлий дӀахӀутту иза. ХӀутту АллахӀ Дела оьгӀазвахана дела. ТӀаккха цара дика а ца олу, вон а ца олу, цара иштта хӀаллакьхуьлий дӀабовлуш. Цундела нагахь санна хьайн Ӏуьналлехь долуш долчу хӀумангахь, хӀара ма де, хӀара де, хьо олуш ца хуьлий? ТӀехь хьо нисвелла, Деле гечдар де, я АллахӀ, де, хӀинццалц йоккха ледарло ялийтина хилла ас аьлла, хӀинца хьо тӀе а ца воьрзуш, нагахь санна хьо дӀавоьду-кх, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвур ву, цул тӀаьхьа хьуна цаьрга и аьлла деза аьлла а хетар дац хьуна. Цаьрга ала деза аьлла а хетар дац хьуна, аьлча, АллахӀ оьгӀаз а вахана, хьан дог, церан дог цхьатерра дина дела. Хьан дег чуьра ийман хьаэцна дела. Цундела эцу хьоле бевлла вай цхьа нах, шайн зудабераш мухха лелчий бала а боцуш, шайн зударий кечбелла лелчий бала а боцуш, цхьа нах эцу хьоле бевлла. ХӀара ду царна хилларг. Дуьххьара дуьйна, ша и зуда ялийчхьана дуьйна, Къуръано, суннато ма-бохху, юьхьиг дӀа ца йолаеш, АллахӀ Дела реза воцчу кепара къаркъанаш хьадохьий, къаркъанаш хьадохьий, я цхьанхьа боьлхий къаркъанаш муьйлий, Ӏеса бовлий, боьхий бовлий, тӀера, шайтӀан некъа тӀера дӀадолдо, тӀаккха цунна тӀехь хила болуш болу доьзал цу тӀаьхье галйолий дӀайоьду. Цхьаберш и шайн чохь долуш долчу хӀуманна и зудчуьнга дӀахьулло ала ца баьхьаш божарий бу вай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бу. Шен зуда билггал харц луьйш юй хуушехь, шен зуда билггал хӀинца зулам тӀе хӀоьттина юй хуушехь, и несана тӀехь харцо кхуллуш. ХӀетте а зудчо аьллачуьнга кӀел а волий, зудчо аьлларг да а дой, керта еана йолу нус тӀехь дӀа а йохуьйтуш, цхьа тегалла дӀаяьлла цхьа нах бу вайн юккъехь. Зудчун бага а хьаьвсина Ӏаш ду. АллахӀ Дала: «الرجال قوامون على النساء», хьо ражул валахь, хьо къонах валахь, АллахӀа хьо ма хӀоттийна хьайн доьзал тӀе. Ӏуьналла хьоьга ма делла. Цундела нагахь санна шен чохь долуш долу доьзалца бала а боцуш, шен чохь йолуш йолу зуда, шен йоӀ, цаьрца цхьа а ревность йоцуш, цаьрга мила муххале хьаьжча а мага а мегаш, делахь уьш тхан вон хьоьжуш хир бу-кх аьлла, цхьа а хӀумано и меттах а ца воккхуш, цхьа а хӀумма а да ца хезна нагахь санна и дӀавоьдий, и мила хуьлу тӀаккха? И дайюс хуьлу. Цунах дайюс олу. Шен чохь долуш долчу шен доьзалх цхьа а ревность йоцуш верг дайюс ву. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Дайюс ялсамане чу гӀур вац». Дайюс ялсамане чу гӀур вац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И боху хӀун ду вайн Элчано? Хьайн кертахь стаг хила боху хьоьга. Хьайн кертахь, хьайн Ӏуьналлехь болуш болчаьрга дола де. Цаьрга цхьаъ уьш вочу агӀор хьайн доьзал гарах сутара хила ца гайта. Уьш мелла дӀахьулбан хьовса, церан дола де, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма дайюса, иза ялсамане чу гӀур волуш вац. «إذا تركنا الأمر والنهي», нагахь санна дика а, гӀо а вай Ӏаддитинчул тӀаьхьа, «وكثرت المعاصي والذنوب», и дика а, гӀо а Ӏаддитар бахьана долуш, Далла Ӏеса хилар белхаш, къинош летар белхаш дукхабовларций, «أهلك الله الصالح والطالح», АллахӀ Дала оцу нахана юккъехь диканиг, вониг цхьатерра хӀаллаквийр волуш ву. Нагахь санна вай диканиг де олуш, вониг ма де олуш, эттехь вай къахьоьгуш дац-кх, вайн дӀахаа деза шуна, вайн юккъехь Ӏеса лелаш хила болуш болу нах царний АллахӀ Дала вай хӀаллакдийр долуш ду шуна. «إذا نزل الهلاك من رب العالمين بالأمة», АллахӀ Дела оьгӀазвахана цхьана къоманна Делан Ӏазаб тӀедуссучу хенахь, Дала лоцу хьуна الصالح والطالح, шена муьтӀахь верг эцу нахана юккъехь, шена Ӏеса верг цхьатерра лоцур ву хьуна, Делан Ӏазаб цхьатерра тӀедуссур долуш ду. Масалан, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь цхьа хаза масал далийна вайна. Делан дозанаш лардеш хила волуш волниг, и Делан дозанаш хедош хила волуш волниг, АллахӀан муьтӀахь верриге, АллахӀан Ӏеса верриге. Церан масал муха ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш бу хьуна аьлла-кх цо, хӀордан кеман чохь бу уьш, тӀаккха оцу хӀордан кеман лакхе ю, лахе ю. Ши этаж ю эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха цхьаберш лахахь Ӏан безаш бисбелла, цхьаберш лакхахь хила безаш, хӀунда аьлча берриге лакхахь тарлур болуш бац уьш. ТӀаккха кхаьжнаш тесна цара. ХӀан, вай кхаьжнаш тосур бу, хӀоккхул кхаж баьлларш лахахь Ӏийр бу, биснарш лакхахь Ӏийр бу аьлла, кхаж тесна, цхьаберш тӀаккха ах бух Ӏан ма безий тӀаккха, кхаж тесна, ах бухахь бисна, кхаж баьлла. Биснарш тӀехулахь бисна. ТӀаккха бухахь берш шайн гена дӀабоьлхуш бу уьш хӀорда чохь. Бухь болнаш хьала а бовлий, лакха тӀера, тӀаккха оцу хӀорда чуьра шайна оьшуш кхин хьа а оьцуш, юха и хала лакха чу а хьуш, юха совнаха хи ара а доккхуш, къина хьегам хилла-кх царна тӀаккха. ТӀехулахь болчарна санна атта дац царна. ХӀунда аьлча хи лакхара охьадаккха деза, шаьш лелийна сов даьлла долу хи юханехьа арадаккха а деза царна. Бухь ма бу уьш. ТӀаккха цу юккъехь шайна и хала хилча, цара вовшех дага а бевлла, цара боху тӀаккха: «Аса лакхахь болчарна новкъарло йийр яцара вай. Хьала охьадоьжча кхаъ хьоьгур дацара, оха меттехь цхьа Ӏуьрг даккха ца мега вай». Хьовсалаш, вайн элчано далийна масал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо метта Ӏуьрг даккха, хӀокхуьнан хьаоьцур ду вай хи. ТӀаккха боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лакхахь берш, хӀо лахахь болчара хӀун лело хьовсуш ца хилахь, оцу лакхахь болчеран, лахахь болчеран бала ца хилахь, уьш семи ца хилахь, уьш Ӏуьрг даккха гӀерташ балахь, уьш лакхахь болчара совца а ца бахь, уьш зуш хӀаллакьхир болуш бу, хӀоруш хӀаллакьхир болуш ма бу, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цара уьш совца бо-кх, уьш зуш кӀелхьарбевр бу, хӀоруш кӀелхьарбевр бу. Иштта ду шуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дозанаш лардеш волчуний а, Далла Ӏеса ваьлла Делан дозанаш хедош волчуний масал. Нагахь санна Делан дозанаш лардеш хила волуш волу стаг а, и Далла Ӏеса ваьлла хила волуш волу стаг а, и сацо гӀерташ, шен ницкъ кхочу бахьана со лелош дац-кх, и санна, хӀара а хӀаллакьхир волуш ву. Цхьатерра. Цундела вайна хаа деза шуна, нагахь санна са чохь дацара иза-м, са кетӀахь бацара уьш-м бохуш, нагахь санна вай бала а боцуш, са чу ца деанера иза-м бохуш, нагахь санна хьо Ӏаш ву-кх. И Делан оьгӀазло, и Ӏесалла сов ялар бахьана долуш, и Делан оьгӀазло тӀеюхучу хенахь цхьатерра, хьан керта а, цуьнан керта а цхьатерра йогӀур йолуш. Цундела Делан оьгӀазлонах кхера деза-кх вай. Вониг деш валахь, ма де ала деза, диканиг даржош хила а веза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканиг дийцинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вониг ма де бохуш вочунах нехь динчарах дойла вай. Цул тӀаьхьа, ай бусалба вежарий, и диканиг, вониг, нагахь дика де алар, вониг ма де алар, нагахь санна и бохха, вай ца бинчул тӀаьхьа вай хӀаллакьхир хилар вайн билгалдаьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вониг шайн гинехь, шайн куьйгаца, шайн маттаца и вониг дӀадаккха хьовсалаш, шайн ницкъ ца кхачахь, и да, важа да ницкъ бацахь, даг чохь оьгӀазло латтаелаш ас балхана аьлла, иза уггара хала лахара ийман ду иза аьлла. Амма вай диканиг де олуш хилахь, вай диканиг даржош хилахь, вай вониг ма де олуш, вон деш болчарна инкарло еш вай хилахь, тӀаккха Далла гергахь хӀун пайда хир болуш бу вайна, дуьнен чохь хӀун пайда хир бу вайна, кхана долчу къематдийнахь АллахӀана хьалха хӀун пайда хир бу вайна, АллахӀ Дала вай цу хене дахахь, тӀедогӀуш хьехам а дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Тахана и WhatsApp чухула а, интернет чухула а, массо а хӀуманна чухула а, и вониг даржош хила болуш болу нахана уггар хьалха хӀокху хьехаме ладогӀа деза цара. ХӀунда аьлча и вониг даржош хила болуш болу нах, уьш Делан мостагӀий бу уьш. Хьарам долуш долу хӀума даржош болу нах Делан мостагӀий бу. Цхьа тоба хьагулъе гӀерташ, цхьа тоба хьагулъе гӀерташ, уттур чӀогӀа къахьоьгуш цхьа нах бу вайн, вай махкахь а, дуьнен чохь бара уьш бан. Делахь вай бусалба нах ма дара вай. Хьарам, хьанал къасто декхар ма дара вай. Массо а гал мел яьлла хила йолуш йолу хӀума яржош, массо а гал мел даьлла хила долуш эцна чу кхуьйсуш. Ша дерриге хьарам хӀума Инстаграм чу дахана-кх вай тӀаьхьарчу хенахь. Бах, шайн яхьаш гойтуш болу йоӀ зударий эццахь бу. Шайн догӀмаш гойтуш хила болуш болу зударий эццахь бу, субханаллахӀ, кертахь борша стаг ван вац те эцу нехан. Ванахь, хӀо зудчун борша стаг кертахь ван вац те олий, цецволу хьо. Муха лелуьйтур ю те шен чохь йолуш йолу зуда? Иштта кечъелла, и ша ерриге шен дегӀан меженаш, и шен яхьаш гойтуш, но дуьненна хьалха дӀа муха гойтур, суна-м хаьац. Цхьаъ хила ма везара, ваша ваьлла, да ваьлла, да вац, ваша вац, деваша ваьлла, дешича ваьлла, цхьа борша стаг вала ма везара тхо. Ма тамашийна болх бу вайна хилларг бан. Хьан жима само ян езаш хьал ду шуна. А, сайниг яц, валлахӀи, хьуна ца моьттург хила ма хуьлу хьуна. Хьуна ца моьттучун йоӀ хила ма хуьлу хьуна. Сема хила везаш ву шуна вай хӀора а. Хьожуш хила везаш ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала юьхьӀаьржонан хьалаш дойла вай тхуна. И гӀониг даржош хила болуш болу нах, уьш а хаза нехан санна, хаза нехан санна къинош шайна тӀелетош бу уьш, хӀунда аьлча аса яхьа а яхьа, аса сайн страници чу хьарам хӀума чукхоьссинчул тӀаьхьа, цуьнга хьожуш мел волуш волчу стеган цӀарах суна къа тӀелеташ ду. Цуьнга мел хьожур ву цо чукхоьссинчул тӀаьхьа, дуьненан массо а метте хьагуш йолу иза, цуьнга мел хьаьжна волчунна, царна хир ду-кх аса хьарам хӀумане хьажарна. Аса хӀоранне цӀарах и чукхоьссина волчунна хир ду-кх. ТӀаккха цо динчу ламазах и цхьа пайда бац цунах. ХӀокхахь АллахӀ Дела оьгӀаз а вахийтина, хӀокхахь дина долу ламаз АллахӀна оьшуш дац. АллахӀна вайгара хӀумма оьшуш дац. Вай ду АллахӀе хьашт хилалаш. АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилалаш вай дай. Вай догӀмаш кӀелхьардахарш ма ду вай жоьжахатин. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайна, хьекъал лойла вайна. Дела реза воцу хила долуш долу хӀума Ӏаддитарехь.